Et les BRICS peuvent-ils constituer un bloc et imposer un nouvel ordre mondial ? Pour en parler, nous sommes avec Jean-Joseph Boyau. Bonsoir. Bonsoir. Soyez le bienvenu au Journal Afrique. Vous êtes économiste, chercheur associé à l'IRIS, à l'Institut des relations internationales et stratégiques. Alors, peut-être en quelques mots pour commencer, quel est l'enjeu de ce sommet ? Qu'est-ce qu'on peut en attendre ? C'est un sommet important. Tous les sommets sont importants. Mais non, là, c'est un sommet vraiment important. 2009 se créent les BRICS. 2011, Afrique du Sud rejoint. Pourquoi c'est un sommet important ? Parce que les quatre, puis les cinq, ont clairement représenté pour le Sud global un espoir. L'espoir de pouvoir contrebalancer ce qui était la domination économique sans partage des pays occidentaux. On oublie de dire une chose, les BRICS ne comptent que 15% des droits de vote au FMI et à la Banque mondiale, par exemple. Ou bien les BRICS représentent à peu près 3 milliards et demi d'habitants contre 700 millions dans les pays développés. Mais c'est les pays développés qui continuent très largement de mener la danse. De mener la danse, de donner des orientations. On voit bien les programmes FMI, etc. Pourquoi c'est important ? Parce que là, les BRICS se sont aperçus qu'ils n'étaient pas assez nombreux, finalement, au sens, en termes de poids politique, de nombre de pays. Et donc, l'élargissement, c'est le thème numéro un de ce sommet. Si les BRICS arrivent à passer d'un club de 4-5 à un club qui va faire une vingtaine de pays, et toute la question est donc de trouver l'équilibre entre les pays de type communiste, à régime de parti unique, Russie, Chine en gros, et les pays à économie de marché démocratique, donc Brésil, Inde. Et donc l'idée, c'est d'élargir en respectant cette parité, c'est-à-dire sa pluralité des pays du Sud. Ils sont pas unis, ils sont différents. Ça, c'est le premier. Le deuxième, c'est que vous avez vu que c'est le thème quand même, les BRICS et l'Afrique. Parce qu'évidemment, l'Afrique, depuis la crise du Covid, ne s'en remet pas. C'est une réalité. Et puis, il y a eu la guerre en Ukraine, Oui, justement, c'est la question que je voulais vous poser, parce que c'est quand même le 15e sommet des BRICS. Et d'ailleurs, l'Afrique du Sud indique qu'il y a une quarantaine de pays qui ont demandé à adhérer, ou en tout cas à être observateurs, associés. Pourquoi est-ce qu'il y a un tel engouement ? Quels sont les facteurs politiques, géopolitiques qui expliquent un tel engouement cette année ? Ben, parce que je reprends, 15% des droits de vote au FMI et à la Banque mondiale, c'est-à-dire les institutions de Bretton Woods qui jouent un rôle clé dans la régulation économique mondiale. Donc quand vous êtes, vous, le Sénégal ou même le Nigeria, vous ne pesez rien face à ces institutions occidentales, dans les faits. Et donc, la demande aujourd'hui de passer à un ordre économique qui sera différent. Et alors, quand on dit qu'il sera différent, c'est pas un bloc anticapitaliste, etc. Non, c'est un bloc qui veut faire entendre une voix différente pour le développement économique, avec deux priorités. La première, c'est pas la démocratie qui est nécessairement le critère numéro un. Alors ça, c'est un vrai sujet de discussion, mais le Sud global considère que la démocratie économique est aussi importante que la démocratie politique. Donc si la démocratie politique ne conduit pas au développement économique, c'est peut-être qu'il y a un vice de forme. Or, le FMI et la Banque mondiale mettent comme critère numéro un la démocratie politique. Et le deuxième, c'est où faut-il mettre de l'argent aujourd'hui ? Le monde regorge d'argent. Il faut arrêter de dire qu'il n'y a pas d'argent. Le monde regorge d'argent. Mais on l'a mis dans la recapitalisation des banques américaines, on l'a mis dans le changement climatique pour les pays occidentaux. Et quand vous regardez les flux d'aide au développement, notamment à l'Afrique, ils sont en baisse, très significatifs. Alors, quand on regardait la carte, quand on voyait la carte qu'on nous a montrée il y a quelques instants avec les pays qui constituent les BRICS et les pays qui seraient candidats à adhérer aux BRICS, on se rend compte que ça représente quand même une bonne partie de l'humanité. Est-ce que ce qu'on appelle le Sud global, en quelque sorte les pays émergents, est-ce que c'est un ensemble homogène ou alors, au fond, ils ont chacun des positions politiques, géopolitiques et même économiques différentes ? Je pose la question au regard, par exemple, de ce qui se passe avec la guerre en Ukraine. Alors, c'est intéressant parce que la Russie, par exemple, a mis comme critère à l'élargissement que les pays qui vont rejoindre les BRICS doivent s'être abstenus sur la Wa aleykum salam, mi salmitike on. Ka timmi 1000 wo anndinee lan. Maa ka o documentaire lanni wo ɗoo. Eɗen fuɗɗaade haray. Donc, naatuɗo wo, yo saakitu yewtere nden, ko saɗi mon ko tooli, mi hewritike on. Résolution à l'ONU. Bon, là-dessus, évidemment, l'Inde, le Brésil, Résolution qui demandait à condamner l'agression russe contre l'Ukraine. Exactement. Mais on se rappelle pas, mais Bandung en 1955, il y avait déjà les mêmes différences entre Sommet des non-alignés. Le sommet qui va fonder le mouvement des non-alignés, avec Chou En-lai, avec Nehru l'Indien, Suharto l'Indonésien, il y avait déjà des différences très significatives. Et puis ensuite, ce mouvement s'est effondré, il faut le dire, hein, les non-alignés. Et les BRICS, ça a été le grand espoir du monde en développement de retrouver de la voix sur la scène internationale après la guerre froide, puisque c'est la guerre froide qui a divisé les pays en développement en deux camps, les pro-occidentaux et les pro-communistes. Donc là, cette idée de pouvoir peser sur les grandes décisions économiques, c'est pas sur les décisions politiques fondamentalement, hein, fait que la question de l'Ukraine ne doit pas être normalement, et je pense d'ailleurs que l'Afrique du Sud va être extrêmement vigilante à faire que la question de la guerre russo-ukrainienne ne soit pas un facteur de division à l'intérieur des BRICS. Ce qui intéresse le Sud global, hein, le fameux Sud global, c'est de sortir de la crise profonde dans laquelle on est. La crise économique avec, vous voyez, en Afrique, le sous-emploi des jeunes, c'est 80% des jeunes aujourd'hui qui ne trouvent pas de travail, qui conduit à des crises politiques comme au Niger, au Mali. Il faut aussi relier ces crises politiques à cette crise de l'emploi des jeunes. Alors, concrètement, à quelles conditions les BRICS pourraient être en mesure mesure d'imposer un nouvel ordre mondial, puisqu'on comprend bien que c'est l'ambition ? Alors, soit elle crée, et c'est le débat à l'intérieur des cinq membres fondateurs, elle crée un nouveau ordre global avec de nouvelles institutions, d'où la Banque de développement, et cetera. C'est une sorte d'anti-G7 et d'anti-Bretton Woods. Alors, certains disent que c'est la vision chinoise. Je suis pas certain du tout. C'est la vision russe, très clairement. Ou bien, en fait, l'idée, c'est de peser d'un poids suffisant pour que, aux assemblées générales du Fonds monétaire, ou bien dans la réforme des Nations Unies. Aujourd'hui, les Nations Unies sont gouvernées par un Conseil de sécurité qui donne une surreprésentation très forte aux pays occidentaux. Donc je crois que c'est plutôt ça qui est en train de l'emporter. C'est faire bloc, non pas pour être un bloc séparé, mais faire bloc pour peser de tout son poids dans les décisions. Et on l'a vu pour le changement climatique, ça a été très positif. Les dernières négociations de COP, ce qu'on appelle les COP, ont vu des pays du Sud, notamment le Sénégal avait joué un rôle très important là-dessus, prendre là, franchement, les rênes de la discussion, c'était en Égypte, hein, si j'ai bon souvenir, Sharm el-Sheikh, pour imposer aux pays occidentaux de mettre sur la table beaucoup plus de moyens financiers que ce qu'ils voulaient prudemment mettre. En quelques mots, est-ce qu'on pourrait imaginer, pour les BRICS à venir, une sorte de G7, G8 alternative, comme vous l'avez dit, mais éventuellement aussi un marché commun peut-être, ou un nouvel ensemble politique, intégration progressive, ou bien ça c'est peut-être même aller trop loin ? Non, non, c'est vraiment aller trop loin, parce que l'idée serait de créer un système alternatif. Je vous dis, certains pensent que la Chine, c'est ce qu'elle veut créer. Je ne suis pas sûr. Non, je crois que la vraie question, c'est de resserrer les forces, resserrer les rangs, et resserrer les rangs, pardon, et dire en gros aux pays riches, écoutez, voilà dans quel sens il faut, par exemple, réduire le rôle du dollar. Le dollar aujourd'hui joue un rôle extrêmement perturbateur par le fait que les Américains dépensent sans compter, donc ils ont une dette extrêmement importante. Aujourd'hui, la Chine, l'Arabie Saoudite ne veulent plus acheter des bons du Trésor américain, donc les taux d'intérêt montent. Et le problème, c'est que les pays endettés d'Afrique payent très cher leurs dettes maintenant. C'est ça l'idée, hein. C'est ça l'idée. Vraiment de peser sur l'orientation économique du monde. Et c'est ce qu'on verra donc à partir de demain jusqu'à jeudi. Merci à vous, Jean. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Si to ngon hino nanaade, anndinee lan. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Nous sommes le mardi 22 août 2023. Il est 21 heures passées de 29 minutes en temps universel. Nous voilà encore en semaine pour tenir parole comme on l'avait annoncé le dimanche dernier, qu'on allait avoir un direct aujourd'hui. Alors, c'est chose faite et comme menu de ce soir, nous avons deux points et des divers que nous avons déjà commencé à vous présenter. Commençons d'abord par le commencement et parlons du premier point qui concernera ce communiqué tant attendu mais qui est finalement sorti. Concernant l'Union africaine et plus précisément ce Conseil de paix et sécurité qui s'est finalement fendu d'un communiqué dont nous allons vous faire la lecture des points saillants ou bien un condensé, un résumé de ce communiqué, les points qui vont vous intéresser, surtout des points qui ont un lien avec le deuxième point aussi, mais aussi d'un des points dans le divers. Vous allez comprendre aujourd'hui que les choses sérieuses ont déjà commencé et que ce n'est plus la pagaille d'avant. Donc, la question qu'on se pose, c'est quels sont les points, ou les questions qu'on se pose plutôt par rapport au premier point, c'est quels sont les points à savoir et quelle lecture faire du retard de sa publication. Nous parlons très bien de ce communiqué qui a été rédigé depuis le 14, mais dont la publication a été seulement aujourd'hui 22, donc 8 jours, une semaine après, pour être plus précis. Le deuxième point, et qui est l'avant-dernier sur le tableau de bord, c'est la transition en Guinée, avec la dernière sortie de Bernard le Lecteur sur TV5 Monde. Quelle lecture faire de sa communication, parce qu'il s'agissait d'une communication et non d'une information, et cache le décalage de parole entre la journaliste qui était en train d'interviewer et lui qu'on appelle ici l'invité. Donc nous allons aussi vous répondre à ça et vous rappeler ce qui s'était passé en 2020 par rapport à monsieur Alpha Condé. Et vous allez comprendre aujourd'hui Beaucoup de choses, beaucoup de détails, beaucoup de secrets et des révélations comme toujours. Troisième point, et qui est le dernier, c'est un condensé de plusieurs points qui s'articulent donc autour de l'insécurité en Guinée, les frais douaniers dont on a souvent évoqué ici, Doka et les BRICS qu'on a déjà commencé à vous présenter. Voilà, ce sont là les points que nous avons sur le menu et qui est très copieux. Et nous vous exhortons à bien vous attacher la ceinture sur votre siège, vos salons, dans vos véhicules, parce que vous êtes aussi nombreux dans les taxis du côté des États-Unis, ici, à nous suivre. Vous faites une pause et vous vous arrêtez, cela nous fait plaisir. Comme vous êtes aussi dans les véhicules à revenir du travail, certains aussi qui sont des routiers, qui nous écoutent soit en direct ou parfois en rediffusion. C'est une gratitude que nous voulons exprimer à votre égard et c'est tout un plaisir de savoir que vous êtes très nombreux à nous suivre et à nous accorder encore une confiance qui est aujourd'hui encore renouvelée. Haray ko saɗi moɗon ko tooli ka ɗerol ɗo, hannde ɗo kañum kadi en fottiti ɗo yewtugol fii toɓɓe ɗiɗi e kuntoy toɓɓere meɗen aranere nden. En yewtay fii o communiqué tawnooɗo on polémique wiyari waɗi e hoore makko e mo habboranoo wa juldaangu. Ɗum ko position UA on, Union africaine on, plus particulièrement no précisirnoɗen non ka feƴƴi, ko Conseil de paix et sécurité on. Taw ɓen ko ɓen ɗon jonnata feu vert on, sengo maɓɓe feu vert mo tawata o jonna, o jonnaaka, ko waɗata ko waɗay. Kono plus particulièrement ɓay non ɓe gaynino hari mantorde o ɗo kamɓe panarchiste ɓe ɓen, Afrique on ɓe ɓen, hiɗen anndi hari ɓe yaltinino ɗum ɗo moƴƴa, ɓe brandisi, ɓe inni wondema CEDEAO ko kañum tun ɓe alaa tawtorɓe, awa ɓe habbanoo ɓen non hannde kadi ɓe waɗi communiqué. Kono ɗum non haanuɗen taskaade toɓɓe wonɗe ɗen ka nder communiqué nder ton tawɗe ɗen ko ɗen woni himmuɗe, ɗen ɗe tawata kañum kadi ɓe waɗde polémique e hoore muɗum, ɓe désinforma. Yewten ɗe ɗo, firten ɗe moƴƴa, anndinen jamaa on kon ɗum woni ko winndaa nder ton kon. Wano non kañum kadi ko honɗum waɗi si tawi o communiqué winndanooma depuis le 14, ko hannde ɗo le 22, donc balɗe jeetati ɓaawo winndeede, ko hannde ɗo o woni e yaltineede. Wonande ɓen tawɓe ɓen haray ko onon ka grand public. Ko ɗum ɗo woni toɓɓere meɗen aranere nden e lanɗe arane ɗen. Toɓɓere meɗen ɗimmere nden en hootay Lagine. Yewten fii ko tawata on yi'i balɗe feƴƴunooɗe ɗo ɗen, Bernard Goumou, mo wi'uɗen on janngoowo on binndi. Yewtere nde o waddi nden e TV5, e o émission maɓɓe mo tawata ko kamɓe hari wonnoo ko nodditi mo yo ar o yewta seeɗa fii transition on. Ko honɗum haanuɗen faamude e yewtere makko ɗen, toɓɓe ɗe tawata haray ko ɗen ɗo wonɗen e mammininde fii muɗum yewten. E wano non kañum kadi ko honɗum sifii ko tawata kon journaliste on wowlayno haa neeɓa si oɗa kañum kadi ƴetta yewtere nden. Ko honɗum woni ɗum ɗon, ko honɗum haanuɗen faamude ɗon, yuɓɓindiren ɗum e ko waɗnoo kañum kadi en 2020 entre Monsieur Alpha Condé e journaliste ɓe toujours kañum kadi TV5 ka interview no o ton. Fii on faamu ɗo haa honto ƴoyre nde ɓe wondi ɗen e mum e bonki ki ɓe mari kendirton tawki non kono foyi muɗum bonanii ɓe. Amateurisme maɓɓe on, en d'autres termes, ko raɓɓiɗi kon. Toɓɓere meɗen tammere nden ko kunto e toɓɓe wonɗen hawtindirde ɗo. En yewtay fii insécurité on, ko ɗum woni bonundaaji ɗin e bagammaaji wonɗi e waɗde ɗen e hoore jamaa on. Anngal hisugol maɓɓe ngol yewten kañum kadi, si Alla jaɓi, fii freeji ɗin ka douane, particulièrement en ƴettay fii o basalle ɗo, mo tawata on o manki, hannde ɗo coggu mum satti, ɓe faala non ƴettude watta ɗum ɗo e hoore njulaaɓe ɓen. Mi waɗanay on ɗo comparaison ko jelu Sénégal woni e yoɓude saaku basalle, ko jelu Lagine kañum woni e yoɓude. Annditen ɗon non ko zone CFA e zone franc guinéen, malgré ça, o yi'ay ɗon on combien de fois écart on hino mawni. Si saa'i on kadi newnanii en, Alla de newnanii en, ɓay kanko jogii saa'iiji ɗin, en yewtay kañum kadi fii o BRICS mo tawata ko on woni ko udditirɗen ɗo yewtere nden. On nanii ɗo audio mo men zuynani on. Haray fow e muɗum non en yetti Alla fota fota, tawa ɗon ko kanko woni ko newnani en heyɗintingol nde jonde meɗen ɗo. En yettii mo fota fota, moƴƴa non, sabu o moƴƴike e meɗen no woniri non woɓɓe hannde fi'inidaali e wonki, maa woɓɓe hannde waalidataa e wonki. Enen non ɓay mo acci en tawa e hoore koyɗe meɗen, himo luɓi en kii wonki ɗo ki tawata kanko jeyi, en yettay mo fota e ɗum ɗon. Toroɗen mo non e nde moƴƴere nde o waɗani en ɗon, yo waɗan en moƴƴere kadi e nde jonde ɗo, o barkina nde. O hawrindinan mi e sawaaba e ko ko moni e yewtude ɗo, mi fuufa ɗum ɗo no ɓuri e feewinde. O hawrindina on onon kadi e sawaaba jentitagol lan ngol, nanon ɗum ɗo no ɓuri e moƴƴirde, mi heɓa nafa ko mi yewti kon, onon kadi heɓon nafa ko jentitiɗon kon. Si ɗum ɗo no waɗi, mawninen fii makko kanko Alla, yetten mo kadi fahin, sabu haray ko kanko woni handuɗo e yetteede on. Si naa ɗum ɗo mi aru faljude, faayude ma, fawñaade ma, feggaade, haray ɗii ɗo fow on hawtindiray ɗi anndon neɗɗo on o timma, lelliton kon ko tawata hino lelli. Si tawi naa ɗii ɗo fow, seytaane no waawi arde ɗo, o faljinan mi ka yewtere, maa o faljina on ka faamu. En torike Alla non yo woɗɗin mo ka jonde meɗen ɗoo, no woɗɗindiri hakkunde funnaange e hirnaange. Yo raɗo mo e ɓerɗe meɗen ɗen, o waɗa ɗe ɓerɗe deeƴuɗe fii no waawiren yewtirde e no waawen nantondirde. Amin ya rabbal alamin. Haray no mi wi'iri non, yewtere meɗen nden en fuɗɗike nde ɗoo, nde tawata en yewtay ɗoo fii BRICS on ɗoo rapidement, ko tawata kon haray ɓe udditi. Mi insistite kadi fahin e hoore ɗi information ji ɗi ɓe jonni ɗoo, espoir ɓe wonɓe e wi'ude ɗoo hannde ɗoo ko ɓe panafricain ɓe, wi'uɓe ɓen awa hannde kadi fii OTAN on lanni, en nanii ko honɗun journaliste ɓe ɓen yewti ɗoo. Ko wondema e en filigrane fii on faama moƴƴa yewtere nde ɓe waɗi nden, o sommet ɗoo, sifa mun kadi hari waɗiino, neeɓi dans les années 1950, 1960. Kono on tuma ɗoo ɓe wi'uɓe ko BRICS, que les non alignés ɓe wi'aynooɓe. Tuma gere kala waɗi, maa tuma yalta e gere kala, sifa ɗii ɗoo waɗay senndugol geɓe ɗen. Ka tawata ɗon, si wano nawnaare ari, wano no épidémie maa o pandémie de Covid waɗiri ɗoo, hiɗen anndi dans les années 30, 40, 50, épidémie ji goo kadi waɗuno ton, peste waɗuno, nawnaaje tiiɗuɗe waɗuno, warunooɗe yimɓe bus, woɓɓe ko ɗun on tuma dogunoo iwi Europe, immi ari États-Unis. Si sifa ɗun ɗoo waɗi, leyɗe ɗen fii yo ɗe immito, ɗe ndaaray leyɗe goo tawɗe kañun kadi no sonjii, kono hara sonjaa maɓɓe on ko anngal anndugol solution, haray ɓe jooɗii e hoore kaŋŋe ɗen hiɓe toraade. Ɓe immoo ɓe aray ɗee leyɗe ɗoo, ɓe inna min mi wallete, kono a jonnay lan ko jogiɗaa ɗoo kon. Ka raɓɓinɗingol ko sifa ɗun ɗoo woni e waɗude. Hannde ɗoo, buy no insistude e ka wi'etee kon ko côté économie on. Kono hinaa plus côté économie on, senngo ka wi'ugol wallitagol leyɗe tampuɗe ɗen. Naa senngo ɗoo woniri. So ndaarii ɗoo wano Da Silva, ɓay o ƴetti yewtere nden lanɗo Brésil on, ka o wi'i wondema Brésil duwanooka yaltude Afrique. Awa ɓe arti. Donc en faamii en raɗoto woni, en dogay woni ɓeyɓe ɓen yahen ka reeduɓe ɓen, en hewtay tun ɓen ɗon kañun kadi firto. Ɗoo en juuti yewtere nden ɗoo, ɓay miɗo anndi haray niɓɓi, ko ɗun ɗoo woodi ko mi waawata on jonnude senngo ɗon on. Anndina on wondema ko gere wonɗo e waɗde entre Russie e kañun États-Unis, wonɗon e yiide ɗoo kañun kadi waɗugol o BRICS ɗoo. Journaliste on tigi insisti ɗoo inni no wi'eede wondema ko Chine hikki yeeso, ko Chine hikki yeeso, o inni non, non, non. Kanko e mo anndi invité jon kan, o inni o hinaa Chine ɓuri hikkaade yeeso. Ko kamɓe Russie ɓuri hikkaade yeeso ɗun ɗoo, parce que ko kamɓe si tawii yi'aama ɗoo hannde fii o dollar yani mbuuɗi goo immike ɗi tawata mi explique ni non nde ñande ko no tawirta ɗin mbuuɗi ɗon immagol majji. Welataa fii, welana fii enen pays africain ji ɗin. Wonay ko moƴƴi entre yeeyooɓe e soodooɓe ɓen, mais ka échange tigi tigi dollar on taw ko ɓaawo lutta. Parce que tant que tawi haray enen hiɗen wano onen diaspora on ka wontirɗen ɗoo, si en naɓay mbuuɗi haray naa o rouble utilisete, naa ɗin mbuuɗi quel que soit montant mo ɓe, ma devise mo ɓe créoy ɗon on, naa on devise golliroyten fii yo mbuuɗi yaw hewtoya Afrique. Wano non kañun kadi ɓay haray toujours ɗen mal lekkol ɓe yoɓanteeɓe frais médicaux ji yoɓeteeɗi e kala ko nanndindiri e mun. Ɗin mbuuɗi ɗon taw mi yiyanaali ɗi taw avenir majji no woniri non, on kañun kadi ɓe explique ka feƴƴunoo kañun kadi dans les années 50, 60 ko sifa mun kañun kadi waɗunoo wurin ɓe haa ɓe essouffloyi fii muɗum ɗaani way wasi memminanooki. Min naali ko ɗum waɗata ɗoo kañun kadi. Mi jonnay tun woni ɓen tawɓe hiɓe waɗi tama'u maɓɓe moƴƴa e mun, wondema ɓe watta yila moƴƴa. Naa ko ɓe sikki ko woni nder ton, naa non kadi no ɓe sikkiri no woni nder ton. Ɗum ɗoo hari c'était juste entre parenthèses par rapport e divers ji ɗin. Voilà, donc aray no wi'irɗen non, e yaafoɗon lan ɗoo, tinno mi déverrouilla ɗoo téléphone on. Hiɗen anndi yontere feƴƴunoonde nden ɗoo hari no yewteede wondema Benin tawtaali, Côte d'Ivoire tawtaali, e Libéria tawtaali. Non, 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 après jaka Côte d'Ivoire tun tawti, kono Côte d'Ivoire kañum kadi ɓe mari problème. Ouattara, coup d'état hino fokkitani mo. Finalement, ɓee ɗoo ɗin haalaaji fof ɓe nani. Takko ɗin haalaaji ɗon kañum kadi, non, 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 UEA on tawtaali ɓe, UEA on wallitotaake ɓe, UEA on tawtaali ɗum ɗoo on. Ko ɗum waɗi so yii fewndo ɗoo ni Tinubu deƴƴi, sifa ɗin haalaaji fof. El Hadji Bari, mi salmitike ma. Miɗo lanndoo ɗon neene si ɓe jam, amiin, yo Allah jaabin du'a maaɗa on kañum kadi. En nanii ɗin haalaaji ɗon fof. Fewndo non ka ɓe waɗaynoo ɗin haalaaji, hari déjà UEA on hari winndino o communiqué maɓɓe. Parce que en wi'i déjà ko wonaa wi'eede ko Union africaine on, naa Union africaine on fof wonano e yewteede fii muɗum. Je l'ai précisé, so yiltitike vidéo ji ɗi mi waɗi ɗin yontere feƴƴunde nden ɗoo, mi anndinno ko organe e nder UEA on inneteeɗo Conseil de paix et sécurité. Ko on wonnoo taw wi'i en accu taw examinen. Ndaare moƴƴa. So jentitike non innde conseil on, ko Conseil de paix et sécurité. Ce qui veut dire on conseil ɗon ko ndaaroowo ko honno ɓuttu waɗirta. Anndi ɗum no wayi wa si a wi'i e ɲamakalaajo yimataa, maa ɗun inna a ari a hewtii e suudu ka tawata e médecin jo no woodi alaa yi'ude pikiiji no yewtee ton fii muuɗun. Ɓen ɗon kaɲun kadi ko golle maɓɓe ɗen non. Donc c'est normal yo taw on Conseil de paix et sécurité, si fokkitaama yahegol gere, yo joue rôle makko on, ndaarugol ngol taw wondema kala ko innetee recours ji ɗin ɗi waɗaama. Ɗun no waawi wa si tawi procureur jo hewtii e ɲaawoore, tawi kanko faale makko on fow ko unugol tooɲaaɗo on. Kanko kadi ko rôle makko on non. Mo anndaa non nanga wi'ugol ɓe, "Naa o ko bonɗo, ndaari no woni e waɗde, ko kanko woni e ukkude e kaari kadi." C'est comme ça ça fonctionne. Donc, encore une fois, ɓe accuno ɓe ɗon taw haa ɓe gayna tappude ɓernde maɓɓe. Mi expliquana on kon ɗun yewta non e on communiqué. Gogo taw, ko ato ɗon haanu ɗon faamugol e communiqué on, ko toɓɓe tati. Toɓɓere aranere nden, ko ko tawata kon ɓe tawti kamɓe kadi UA on, tawɗo on kaɲun déjà tawtino CEDEAO on. Jentitee moƴƴa no mi yewtiri ɗon non. Conseil de paix et sécurité, Union africaine on, tawti Union africaine on globalement. On Union africaine tawnooɗo on e innde o ɓe innata ɗon Moussa Ama, o tawtino déjà kaɲun CEDEAO. En naniino, en janngino kadi communiqué mo ɓe winndunoo on il y a plus de 10 jours. On communiqué maɓɓe 2 semaines jooni ɗoo. Donc, ɗun ɗon hinaa nouveauté. Ko honɗun woni nouveauté on non e on communiqué maɓɓe ɗoo? Mi faala on jentita ɗoo, mi janngana on toɓɓe mawnuɗe ɗen e mun, mi firtana on ɗe. Hara on hawjaali. Conseil de paix et sécurité on décidi conformément e instrument ji ɗi tawata UA no jogii ɗin, ko honɗun no woni ɗin instrument ji, en développay ɗun ɗon un peu plus tard, suspendugol immédiatement Niger. Ko honɗun non mi faalaa en faamu ɗoo taw? Si ɗon annditi, ɓay tentative de coup d'état on waɗi, CEDEAO on jonnuno yontere, junte on, Union africaine on jonni jonte ɗiɗi. Ɗun ɗon mi expliquanii non kon ɗun waɗi ɗun ɗon, ɓeeɗa yo jonnu yontere, ɓeeɗa jonna jonte ɗiɗi. Ko parce que si yontere nde lanni, ko yo taw CEDEAO on waɗata action wonɗo wo, tant que ɓe wonɓe ɓen dow ɗa taw, kaɲun kadi gaynidaali e maɓɓe taw. Ɗun ɗon ko non waɗata, ça c'est de la diplomatie, ko stratégie de négociation en. Jooni non ɗoo ɓay ɗun ɗon fow épuisé, une semaine on épuisé, 2 semaines on épuisé, ko un mois on wonɗen sutaade, parce que annditen tentative de coup d'état on ko waɗi ko le 26. Hannde ɗoo, nous sommes le 22. Mais communiqué on ɓe winndino mo depuis le 14. Jooni non calculé ɗon entre le 26 et le 14, ko combien de semaines woni hakkunde majji kanji ɗon? Ɗun ɗon, je vous laisse onon tigi waɗanon hoore mooɗon calcul mooɗon on. Ko ndaarugol maɓɓe tawa kala ko innetee recours kon waɗaama, ɓe yii ɓe tawi ɓee ɗoo wonde maɓɓe décidi ɓe dartoto, ko on tuma non hannde kadi ɓe ari kamɓe kadi ɓe tawti luttuɓe ɓen. Faamon ɗon non, erreur goo kaɲun kadi mo kaɲun junte on waɗi CNSP on. Ko tawgol ngol kala ko wi'etee recours, kala tawo no waawayno dartanaade ɓe. Ma janngo e janngo yo wi'e on ɗon on kaɲun hari tawtaano, ɓee ɗoo fow hannde kadi yehi haa alignike e ɓaawo décision CEDEAO on. Yotti non ɗun ɗon non moƴƴa, panafricainɓe ɓen ɓe nana ɓe annda ko ɓe wonno e mantorde ɗoo, ko wondema hannde kadi wota ɓe ar ɓe mantoroya ɗun ɗoo. Menen meɗen anndi goy ɗun ɗoo gibi neeɓi. Parce que winndanooma depuis le 14, comme je vous ai dit. Jooni non ko honɗun haanuɗon faamude? Ke wondema kamɓe kadi ɓe suspendu. CEDEAO on suspendaali ɓee ɗaa taw définitivement parce que ɓe considéri ko tentative de coup d'état. Hiɗen anndi suspension waɗiino. Mo tawata on ɓee ɗaa kaɲun wii tawtata ka CEDEAO. Guinée wii exécutata. Eya, honno Mali wii exécutata. Burkina wii exécutata. Jooni non, Union africaine on kaɲun kadi wattike e ɓee ɗaa suspendu kaɲun Niger. Faamon ɗun ɗon moƴƴa, c'est pas bon signe fii maɓɓe kamɓe, ɗumaɓe militaire ɓe ɓen. Un. Elle exhorte, après ka tawi ɗon on ɓe décidi kon ko ɓe décidi ɗon kon, ɓe lanndike non pays ji wonɗi ɗin non fow kaɲun kadi ka Union africaine ton, e communauté internationale on, ce qui veut dire hannde kadi États-Unis, Union européenne, kala annduɗon ko innetee kon communauté internationale, mi jannga ɗun ɗoo e français. Ils exhortent tous les États membres de l'Union africaine et la communauté internationale, y compris les partenaires bilatéraux et multilatéraux, à rejeter le changement anticonstitutionnel de gouvernement et de s'abstenir de toute action susceptible de conférer une légitimité au régime illégal du Niger. Mi faala yo jentito moƴƴa o parti ɗo. Parce que ko o parti ɗo woni très important. Na o ɗo woni plus important. Mais ko o ɗo woni très important. Parce que o ɗo hino mofti pagayi ngi ɓe woni e hollude ngi fof. Hiɗen anndi fewndo ɗo Algérie no wiide no soutenude ɓe kamɓe. Algérie tawaaka e CEDEAO. Libye no wi'i udditanay ɓe dambugal fii yo taw ñaameteeji maɓɓe naatiray ɗon. Jentite moƴƴa o détail mo mi woni on e jonnude ɗo. Algérie e Libye tawaaka e CEDEAO. Tchad tawaaka e CEDEAO. Kala ɗin peyiiji ɗi annduɗon hino takko ɗon, ɗi tawaaka e CEDEAO on, hino wawno wiide o décision ɗo ko CEDEAO waɗi mo, menen men exécutata. Ko honɗun no woni ko ɓe yewti ɗo kon? Ils exhortent, na ordre ɓe woni e jonnude, ko exhortugol. Ka langage diplomatique non, kala ka inna men exhorti, ko ɗun woni men torike yo huunde waɗu, ko ɓuri kon, ko ɗun ɗon waɗoytee, parce que ɓe mari ko ɓe innata ko relation de subsidiarité. Ka goɗɗo waɗi wo, oya kañun kadi ko artawta ɗon. Ɓe mari ko wi'etee kon solidarité hakkunde maɓɓe. Jooni non ɓe inni ɗo, ɓe fewti kala ɗin peyiiji membre UA, ça veut dire les 54 pays. Ɓe fewti ɓee ɗoo fow, ɓe fewti kañun kadi communauté internationale. Ɓe haɗaali dey Afrique tun. Communauté internationale on, c'est-à-dire États-Unis, Amérique, États-Unis kan, France, e kala ɗin peyiiji ɗi annduɗon. Ɓe inni ɓee ɗoo kañun kadi yo tawtuɓe e kon ko wi'aa ɗon kon hannde kadi ɓe tawti. Jentite moƴƴa kun parti on. Ɓe inni non wondema kala ɗii peyiiji ɗoo bi e multilatéraux, ɓe torike ɓe wota ɓe waɗu kala ko tawata dey nandita e wasi ɓe jonni légitimité on peyi ɗon. Ko ɗun non mi faalaa ɗoo ɓanginde moƴƴa. O yii fewndo ɗo ɓe yaltinde haala ɓe inna États-Unis noomi ambassadeur muuɗum on, mo tawata en expliquaniino ɗum ɗon on kon ɗum woni ɗum. Kono à supposer hannde ɗo États-Unis inna awa no arde waɗa gabo e nder mboodo. À supposer. Ma France ara inna no waɗde gabo e nder mboodo. Ɓe wii kala on pays arɗo ɓatondiri e maɓɓe kamɓe junte on ɗo. Wii wernay ɓe, yewtiday e maɓɓe, wallay ɓe, y compris wano Lagine ɗo ni e kala on pays innuɗo jonnay ɓe légitimité, kanko kadi o ƴuppete ndun loyru ɗon. Mais dans un premier temps, ɓe wi'ataa on tigi ƴuppete, ko ɓe inni ɗo taw, ɓe exhortii ɓe, ɓe torike ɓe, yo ɓe waɗu ɗum ɗon. Ko ɗum non ɓe torortoo ka ara non. Ko ndaarogol ngol ko hombo wondi e maɓɓe e ko hombo woni wondataa e maɓɓe. Ce qui veut dire ɗo ni, Libye go hino waawi continuer waɗirgol e maɓɓe ko faalaa. Tchad no waawi continuer waɗirgol e maɓɓe ko faalaa. Libye e Niger e Algérie no waawi continuer waɗirgol e maɓɓe ko ɓe faalaa. Kono ka anndugol ngol dow wonde maɓɓe yamiri, ɓe wi'i ɗum ɗo. Hay si ɓe wi'aali ko waajibi, ɓe waɗi sunna. Kala lunndoyiiɗo ɗum ɗon, o yi'oya yeeso. Ko ɗum ɗon haano ɗon faamugol ka exhorté ɗon. Aren non jooni kañum kadi parti un goo, kañum kadi kun ɓe yewti ɗo par rapport e santé kanko Bazoum on. Concernant le mauvais état de santé et de la détention du président Mohamed Bazoum, mo tawa ton hiɓe jogii en otage, wo à cet égard, il réitère son exigence, leur exigence pour la libération immédiate et inconditionnelle de son excellence le président Mohamed Bazoum et de tous les autres détenus et le respect de tous les droits humains, y compris la protection de leur santé physique et de leur intégrité morale. Ko ɗum ɗo kadi haanuɗen faamugol. Hiɗen anndi fewndo ɗo ni junte on hino jogii ɓe ɗo en otage. Kanko e ɓeynguure makko nden Bazoum. Parce que na Bazoum tun goy woni en otage fewndo ɗo, ɓiɗɗo makko kañum kan no jogaa, ɓeyngu makko kan no wondi e makko, e membre ɓe parti makko, e membre ɓe gouvernement makko goo. Tawno ɓen kañum ils étaient pas en congé. Ɓe wi'i non ɓee ɗo, kamɓe ko ɓe reconnaissi han jooni wondema ko président, ko kanko Bazoum. Waɗen ɗo non pause. Anndintinen coup d'état waɗi e hoore IBK. IBK yehi haa signi démission muɗum on ado feƴƴinde. Coup d'état yehi waɗi e hoore e Kaboré. Kaboré signi démission muɗum on. Lannditaaka yo artiroy. Coup d'état waɗoyi kadi e hoore président jogo bien que hina o élu. Ɗum ko oya honno? E o, oya de nun hari na ko oya kono modi o militaire jo mo ɓe itti on ɗo honno? E Damiba. Waɗi e hoore Damiba. Ɓe lanndata non kay Damiba artu. Mais Monsieur Alpha Condé, coup d'état waɗino e hoore makko, himo nokku goo ka tawata himo ñawndaade, ko nawnuɗo. Kono ɓe wi'aali wondema yo oɗo artire. Ko oɗa ɓe inni kañum hiɓe landi yo taw intégrité makko on préservete, ɓe landi kadi yo accite, parce que ko kanko woni président on. Iwen ɗon aren non ka troisième pilier e communication maɓɓe on. Jentite moƴƴa. Parce que woɓɓe no yaltude ɗo inna, disposition mo UA ƴetti on, ɓe tawtaali action militaire on. Warin ɓe inni yo évaluer, ndaare impact mo tawata si innaama action militaire ɗo, ko honɗun ɗun battinta. Jentite ɗon non moƴƴa, ko ɓe félicité ɗon kanko Tinubu e golle ɗe o woni e waɗde ɗo ɗen, ɗe tawata Embalo heɓaano on félicitation. Kanko tawɗo ko président sortant. Ça ne veut pas dire ko waɗaali golle moƴƴa. Kono ko hollugol ngol combien de fois hiɓe tawti kala ko tawata Tinubu no waɗde ɗo. Ɓe inni, il salue les efforts de la CEDEAO sous la direction de son Excellence Bola Ahmed Tinubu, président de la République fédérale du Niger, et appelle les États membres de mettre pleinement en œuvre les sanctions imposées, les sanctions imposées. Jentite moƴƴa. Hiɗen anndi ko sanctions économiques et financières et sanctions militaires, c'est-à-dire option militaire kañum kadi. Ɓe innaali dey la sanction économique et financière. Ko ɓe inni les sanctions pleinement en œuvre, les sanctions imposées par la CEDEAO et approuvées par le Conseil de paix et sécurité et demande à la Commission en consultation avec la CEDEAO d'informer régulièrement le Conseil sur les progrès réalisés dans la mise en œuvre des sanctions imposées. Ah, kun parti un ɗo no foti. Kun parti un ɗo, hikun foti moƴƴa heɗitagol. Parce que no mi wiiri on non, haala kan puisque ko diplomatie, ɗun hino wayi wa article de droit, mo kala ara e nder ton hendo interprétira no faalira. No mi wiiri on non. Parce que mi écouti ɗo hannde débat feƴƴuɗo dans un plateau télé, ka journaliste ɓe wi'i wondema wi'ugol ngol yo ɓe examinu impact ji ɗin, ko honɗun ɗun waɗata sur le plan économique, sur le plan social et sur le plan humain, mi sikki wondema ɗun ɗon signifie, ah, ɓe tawta dey tawo. Haa ɓe annda ɗun ɗon ko honno battinta. Ils peuvent avoir raison. Le journaliste en question no waawi wonde haray mo mari goonga. Mais ko honto woni intéressant? Ko tuma goɗɗo wi'i saluyi, c'est-à-dire kellani, weltori, du'anike, s'il faut, kon ko tawata son Excellence Bola Tinubu ƴetti eɓɓoore fii waɗugol sanction ji e hoore ɓeeɗa. Ɓe tawti non sanction ji ɗin fof, ɓe landike déjà application majji, ɓe torike kañum kadi yo taw Union africaine on yo ɗowtidu e majji, yo wallito ɗi. Ɗum ɗo mi sikki, haala kan goɗɗo ino waawi arde ɗo manipula, wowla kala ko faalaa, kono ɗum ɗo no laaɓi pos. Ok, à supposer gaynaali laaɓude taw fus, fow. Aren non jooni, abe mi ukkindiri ɗo ɗumaaji ɗin, soutien militaire, voilà. Mi diwi taw ɗo, ka demande, ɗum ɗa ɓe salue, voilà. Jooni non ko honɗum ɓe landi, ɗum ɗa ɓe salue, ɓe kellan, ɓe weltani. Hiɓe landi Commission Union Africaine on, en étroite collaboration avec la Commission de la CEDEAO, étroite collaboration de soumettre d'urgence la liste des membres de la junte militaire et de leur soutien militaire et civil. Mi anndaa si on faami kun parti on ɗo moƴƴa. Mi janngita kun. Nanooɓe français ɓen, ɓe wallitoo lan firangol goɗɗo wonɗo takko maɓɓe wi'a no toola fenay o falji. Ma ɓe way ko ɗum o wi'i. Jentite moƴƴa kun parti on. Wo la commission, o mo wi'e wen ɗon, demande Conseil de paix et sécurité on demande à la Commission de l'Union africaine, en étroite collaboration avec la Commission de la CEDEAO, de compiler et de soumettre d'urgence la liste des membres de la junte militaire et de leur soutien militaire encore, sendindiren ɗa, junte militaire on, et de leur soutien militaire et civil. Et de leur soutien militaire et civil. Fii honno ɓe wi'aali tun toute la junte et leur soutien civil? E hakkil mooɗon, ko honno ɓe wi'iri ɗum? Ko parce que hannde ɗo Dumbuya en, Goyta en, Ibrahima en, ko ɓe soutien militaire maɓɓe. Goɗɗo non inna jooni ɓee ɗo déjà ɓe sanctionna. C'est pas grave, hiɓe sanctionna. Parce que ka divers ji, en aray ɗo jooni fii on projet makko immagol kañum Dumbuya, ara le 15 ɗo ka ɓe inni o hewtay États-Unis ɗo. Kono jentite moƴƴa kun parti on ɗo fii yo yi'u ko honno ko woniri intéressant. Wo y compris ceux qui sont impliqués dans la violation des droits fondamentaux du président Bazoum et d'autres détenus en vue des sanctions ciblées et de l'application des mesures punitives individuelles. Oui. Mi faalano jalde ɗo phase A e B taw nde yewtere ɗo. Parce que no mi yetorno on non rowani. Fewndo ɓe arnoo ɓe fotti, ɓe waɗi réunion maɓɓe on nun, kañum CEDEAO on. Innano on tuma hari no habbanoo sanction, sanction waɗaali. Min ni on décision mo ɓe ƴetti on, waɗugol ngol on armée contre les coups d'État et le terrorisme. Min ni piège waɗaama ɗon kamɓe junte ji ɗin, kono ɓe faamaali. Min ni kono mi développata, min ni mi wowlata ɗo fii muɗum. Ñande mi waɗunoo ɗum, mi détaillano moƴƴa. Mi arno tun ɗon, mi rewi tinna, mi feƴƴi. No woni non ko ɗum kadi mi wi'a, a rewa ɗon tinna, yeeto ton marɓe hakkil ɓen, wondema goɗɗum waɗii ɗon. Awa ɗo kadi retenee kun parti un ɗo. Kun ko mi wowli ɗo fii mun, fii hendagol maɓɓe immédiatement on liste sanctionnugol kamɓe junte on, e sanctionnugol kadi kala mo ɓe mari soutien, civil et militaire, en vue waɗangol ɓe hannde kadi sanction ji ciblé, individuel. Retenee moƴƴa kun parti un ɗo. Parce que yimɓe buy tawɓe ɓeynguure muɗum hino étranger, no extérieur, hootay tawtoya ɓe neeɓata. Ɓeynguureeji junte ji ɗin, tawɓe hino lanndana sukkar, maa hino honna, no soodana cuuɗi, ils sont à l'étranger, hiɓe fokkiti tappeede. Fii non yo on faama moƴƴa ko mi woni e wowlude ɗoo kon. Mi ara non e paragraphe yewtuɗo on ɗoo, fii waɗugol ngol ɗum sanction ji ɗin kadi de manière progressive et graduelle. Sanctions imposées contre mon parti ɗo woni, parce que je me perds un peu, tuma mi janngi ɗum a wo, je reviens et je perds contre de mi wonno. En tout cas, ɗo ino ton ka ɓe yewti wondema yo ɓe, hiɓe tawti sanction ji ɗin. Konto modi ɗum a woni, j'ai perdu la lecture ici. Ok. Wota mi retardin on pandi. En tout cas, mi nani hino yewte wondema sanction économique et financière ji ɗin ɓe tawi ɗi ko ɗi inhumaine. Ko ɗum journaliste ɓe goo wi'i. Woɓɓe goo kadi ko ɗum woni e wolde ka nder plateforme ji maɓɓe, ɓe utilisa yewtere nden on journaliste jo. Ko ɓe wi'i kam, kañum ɗuma Conseil de paix et sécurité on, non seulement ɓe tawti ɗin ɗon, mais hiɓe landi kañum kadi application majji de manière graduelle. C'est-à-dire que fewndo ɗo ni sanction on ko waɗa ko e hoore leydi ndin, économique et financière sous BCEAO on. Mo tawata on Guinée tawaaka e muɗum kañum. Mais ko honɗum kadi ɓe landi, ko yo taw sanction ji ɗin kañum kadi économique et financière ji ɗin, ɗi yahay kadi ɗi ɓeydoto ɗo. Si tawi fewndo ɗo ko frontière ji tun taw ferma, ɗi pays ji ɗi yi'uɗen ɗa. Frontière ji goo kañum kadi wattoto ɗon ka fermugol. Ɗi tawata ɗin ɗon ko Union africaine on imposata ɗum. Mais kala tawɓe kañum kadi ko soutien maɓɓe, direct ou indirect, ɓen ɗon kañum kadi sanction ji ɗin memay. Ko ɗum mi faala en fait yen faamu. Ka yewtere nde mi tawa mi takkanike en ɗo seeɗa. Dernier point maɓɓe on, ɓe inni ɓe rejeti fermement toute ingérence extérieure d'un acteur ou d'un pays extérieur au continent dans les questions de paix et de sécurité en Afrique, y compris les engagements de sociétés militaires privées sur le continent, conformément à la Convention de l'Organisation de l'Unité africaine de 1977 pour l'élimination du mercenariat en Afrique. Ka divers ji ɗum ɗo tawete kam woni on e yewde ɗo fii Prigozhin o. Hiɗen anndi oya yalti, yewti ko yewti ɗo kon kañum Général Tiani. O lanndi ɗum ɗo non ko koto Muktar loopi mi woni e fewtude mi yewta. Parce que o noddino lan ɗo tahen mo wayi wasi mo maapi seeɗa. E CEDEAO on hara accanay o junte ɗo, ɓe lanndike 3 ans, hara o 3 ans ɗo ɓe jonnay ɓe aw hay si ko 6 mois. E haray o moodi, si CEDEAO on waɗi ɗum, haray moodi min ɓe décevi lan. Min yewtuno ɗum, min e makko. Ɓay mi waawaali yewtude ɗoo, réponse makko on hino ka nder ɗoo. Ka tawi ɗon ɓe rejeti conformément e exigence ji, ko tawata on yiɗaa taw ɓe inni kala ko wi'ata légitime ay ɓe, ɓe rejeti. Mais ɓe rejeti kañum kadi kala on tawɗo hino gollidude e mercenaire jo, conformément e sariyaaji waɗaaɗi ɗin. Ko honɗun no waɗi si ɓe tawniri ɗum ɗoo nder ton? Mi faala yo on jentito ɗoo o audio. Работаем. Температура плюс 50. Всё как мы любим. ЧВК «Вагнер» проводит РПД. Делает Россию ещё более великой на всех континентах, а Африку ещё более свободной. Справедливость и счастье для африканских народов. Кошмарим ИГИЛ, Аль-Каиду и других бандосов. Берём на работу настоящих богатырей и продолжаем выполнение задач, которые были поставлены и которые мы давали обещание, что справимся. Voilà. Ko Prigojine ni. Yiltiti e vidéo ji an ɗin. Ka mi expliquunoo ɗon atterrissage avion je. Niger no coup d'état on waɗirnoo. Yiltite. Haa ɓe lanndi Prigojine, o yeddi, o inni wo ɗen avion je yaaɗe ɗon ko avion je arnooɗe tippi neeɓunoo ɗum Mali. Yiltite ka vidéo ji an ton. O yi'ay ko mi wowli kon fii mum. On faamaali fus ko o wowli ɗoo kon. Parce que ko Russie. Mi faalano yo on jentito ɗoo jooni firo waɗaango ngon e yewtere makko nden ɗoo, e journaliste ɓe ko wowli, honto o woni so o wowli ɗum ɗoo. Si yewten non yiltitoɗen e ɗee eɓɓooje, ɗe kañum Union africaine on ɗoo, e Conseil de paix et sécurité on, ko waɗi kon haa ɓe yewtani o point maɓɓe, o dernier point maɓɓe ɗoo. Jentite moƴƴa. Dans une vidéo publiée sur Telegram, eh bien, le chef du groupe paramilitaire Wagner affirme qu'il est en Afrique. Benjamin Cruard, est-ce qu'on peut croire monsieur Prigojine qui est capable de mentir comme un arracheur de dents ? Apparemment, oui, et vous en avez recueilli certaines preuves. Expliquez-nous. Ça ressemble en tout cas beaucoup à une vidéo plutôt de recrutement et qui est largement partagée sur toutes les chaînes Telegram. Ceux qui sont ivoiriens, nigériens, burkinabés, sénégalais, maliens, ne vous inquiétez pas, la deuxième vidéo sera exclusivement en français. Pour le moment, la première tranche, c'est en pulaar. Je reviendrai encore, ne vous pressez pas. Vous pouvez vous déconnecter pour économiser vos données Internet pour le moment. Je ferai un live après celui-là où j'expliquerai ces points-là, point par point, avec des commentaires en français. Donc, merci à vous d'être là. Patientez si vous voulez rester là pour l'ambiance. Si vous ne voulez pas rester, sortez du direct, revenez lorsque je lancerai tout à l'heure le direct qui sera exclusivement en français. Vous allez avoir beaucoup d'informations par rapport à ce communiqué fait par le Conseil de paix et sécurité de l'ONU. Quels sont les détails de ce communiqué ? Qu'est-ce qui explique son retard ? Tout, vous allez l'avoir ici. Donc, je reviens encore. Affilié au groupe Wagner. Il y a d'ailleurs souvent un numéro de téléphone qui accompagne ce message. Alors, c'est une vidéo de 40 secondes où on retrouve Evgueni Prigojine, comme on le connaissait avant la tenue militaire. Il exhibe son, il montre aussi dans son cadre que la zone semble sous contrôle de Wagner. Vous voyez, il y a un pick-up ici. Et si vous regardez la vidéo jusqu'au bout, vous avez même d'autres pick-up et des hommes. Et précisément, dans ce message, il essaye de convaincre des hommes de le rejoindre dans ses opérations en Afrique. Écoutez-le. Делает Россию ещё более Nous travaillons. La température est de 50 degrés, comme nous l'aimons. Wagner mène des activités de reconnaissance et de recherche pour rendre la Russie encore plus grande sur tous les continents et l'Afrique encore plus libre. Justice et bonheur pour le peuple africain. Nous serons le cauchemar de l'État islamique, d'Allah et d'Odel. Nous recrutons de vrais hommes forts et continuons à remplir les missions qui nous ont été confiées et que nous avons promis de remplir. Alors, face caméra, c'est la première vidéo qu'on a de lui comme celle-ci. On avait eu, il y a quelques semaines, au mois de juillet, une vidéo assez vague d'Evgueni Prigojine, supposément en Biélorussie. Et donc là, il aurait parcouru des kilomètres. Alors, l'Afrique, c'est vaste. Où est-il en Afrique ? Et il Jentite moƴƴa. semblerait faire référence, en parlant de terrorisme, mais d'Al-Qaïda et de État, à la bande sahélienne ici. Et d'ailleurs, le paysage semble attester cela. Des suiveurs du groupe Wagner émettent une hypothèse sur sa localisation de manière un peu plus précise, puisqu'ils évoquent un trajet d'avion assez inhabituel, Moscou-Damas, Damas-Bamako. Il y a 2 jours, d'après les sources maliennes, il y aurait à bord des mercenaires de Wagner. Donc ça, c'est l'hypothèse qui tient la corde ce matin, ça reste à confirmer. Vous noterez que le Mali a l'avantage pour Wagner d'être voisin d'un pays qui s'appelle le Niger et qui connaît de fortes tensions en ce moment. Voilà. Работ. D'abord, weltanooɗo moƴƴa e Algasimo ka page Radio Guinée, ko kanko waɗi o découpage ɗo. Et il a pris soin kupugol kala partiiji ka arme wowletee fii mum, ka Al-Qaïda wowletee fii mum, o kupi ɗum ɗo fof. C'est une très bonne signature. Il faut le remercier ɗum ɗon. Kono mi faalaa yo on faamu e nde yewtere ɗo. E yiɗo e commentaire ji ɗin no ɗi woni e ƴawrirde. C'est que kanko Wagner, mi wowlino mi inni coup d'État waɗuɗo on Niger, na Poutine woni ɓaawo coup d'État on. Ɗum ɗon on vidéo ji ɗi no ɗo na haa mi juutina yewtere nde. Mi anndini kadi coup d'État on waɗo tun avion ji ari hewti tippike Niger ɗon. Ko ɗen woni ka ɓe hoolori non mercenaire ɓe wonɓe e wallitaade ɓen. Ɗum ɗon nde yewtere nde hewta moƴƴa wonɓe Niger ɓen. Parce que si ɓe anndaa ko honɗum woni hoore maɓɓe, ɓe annda ko honɗum woni nder ton, ko honɗum hoore suudu rondi. Mi rappelle encore une fois, communiqué on winndanooma depuis le 14. Fewndo tawnooɓe panafricain ɓe hino nanngude mantorgol on position mo tawata goɗɗo ari sondike ɓe inni, "Ah, UA tawta." Ɓe weltini kan haala alors que na Union africaine on, ko Conseil de paix et sécurité. Mais Conseil de paix et sécurité on hari no gollude e dossier. Hari ɓe gollude e waɗugol enquête ji. Ɗin enquête ji ɓe waɗi ɗi haa ɓe anndi wondema Niger duwaaka accaneede. Parce que Niger collaboridi e mercenaire ɓe. Wano non kañum kadi Mali no collaboridi non e mercenaire ɓe. Wano non kañum kadi Centrafrique no collaboridi non e mercenaire ɓe. Conseil de paix et sécurité on non ko ɗum anndintini ɗo, ke wondema ɓe rejeti kala pays wonɗo à l'étranger wonɗo arde ukkito e gere on. Kala kadi on gouvernement golliduɗo e ɓen wonɓe à l'étranger, tawɓe hara ko fii argol waɗa sécurité privée, conformément e article ji ɗi Union, ɗum Organisation de l'Unité africaine on waɗuno en 1977, c'est-à-dire que plus de 55 ans auparavant, ko ɓe waɗuno, oui, c'est ça, 55 ans mi sikki, parce que nous sommes en 56 ans, si je ne m'abuse. Aray ɗo waawi mi corriger ɗo, ko waɗuno 77, 77 à 2022, c'est plutôt 50 ans, plutôt. 51 ans, 51 ans, sinon mi faayo. Gibi ka ɗum ɗo waɗano. Non, pardon. 56 ans plutôt. Excusez-moi, 56 ans. Je suis pas très bon parfois en calcul quand il s'agit de gérer à la fois piiji ɗiɗi. Tout compte fait. Non, non, pardon, 46 ans. Non, non. Pourquoi je me perds dans ce calcul-là ? 77 à 2027, ce qui allait être, oui, c'est ça, c'est 46. Excusez-moi. Ko ɗum haanuɗen faamude e o ko feƴƴi ɗo kon hakkunde Prigozhin e kanko Général Tiani e ɓe militaire ɓe Mali e Burkina. Ko ɗum ɗo non duwa ɗon faamude ronkon fii on diru e ɓaawo ɓe militaire ɓe ɗo. Parce que encore une fois, wonɓe kellande Russie e Poutine, na Poutine waawo woni ɓaawo ɓe ɗo hannde kadi. Poutine hannde ɗo ko maapini mo, ko honno o waawirta réglirde problème makko wonɗo on hakkunde makko e OTAN. Ko ɗum ɗon o woni ɗo nii ni. Pendant ce temps, Prigozhin ka hawre nde waɗunoo hakkunde maɓɓe. O yii Afrique ɗo comme un terrain mo tawata hannde kadi mo waawi arde conquéra mo. O ara o jeya mo, c'est-à-dire ɗo woni hannde kadi propriété privée makko. Il est en train de faire une pagaille comme pas possible e nder Afrique. O yii o vidéo ɗo, ka woni arde recruter taw yimɓe. C'est-à-dire kala mo anndi fewndo ɗo ni no fokkiti en exil. Hino ka désert ji sukaaɓe, wonɓe e sonjeede, ɓe tawata hara e ñallal maɓɓe fof ɓe waawata heɓude 100 dollars. Yontere maɓɓe fof, lewru maɓɓe fof ɓe waawata heɓude, disons, ñallal maɓɓe fof ɓe waawata heɓude 10 euros. Lewru maɓɓe ndin fof ɓe waawata heɓude 100 dollars. Imaginez ɓee ɗo Prigozhin yo innu mi jonnete par mois 1000 dollars. Fewndo ɗo ko ɗum woni e waɗude ka nder désert ton. C'est-à-dire kala wonɓe wano Algérie, mo waɗi numéro téléphone ka compte makko Telegram. Fii yo yimɓe ɓen ar abono. Fii yo yimɓe ɓen kadi contact mo windo. Ko woni non o faamaali, sukaaɓe goo imminanooma fii yo contact mo windagol. Ɓe faamina ko ɓe milice ɓe. Alors que non ko ɓe CEDEAO immini, e ɓe Union africaine immini fii yahugol infiltra annda ko ɓe woni e waɗde ton kon. Ɗo mi développata moƴƴa o détail ɗo, parce que mi jonnaaka autorisation yawgol dans le fond e ko woni e waɗde kon. Ko wawɗen tun yeetaade junte ji ɗin, ka ɓe wujji, ɓe yehi ɓe suuɗoyi ɗon, ka ɓe woni e suuɗude ɗon, ko nder ɗon ɓe ari ɓe tawi men, ko menen ɓe ari ɓe halfini ko ɓe woni e suuɗude ɗon kon. An wonɗo e hooloraade ɗo, sikka wondema a waɗay manipulation. O yi'i o vidéo ka ɓe, image ji ko ɓe yaltini ɗo, publication, ka wi'a ɗon ko Afrique d'abord. Ko non innde site on, innde page Facebook on. Ɓe holli ɓe inni wo Russie addani Mali e Niger armeji. On publication o waɗino depuis 2022. Fewndo Russie adduno par cargo, tippinani Mali en ɓe ɓen armeji. Fii non yon faamu moƴƴa, miɗo waawi on hollude image on ɗo goy, avec sa publication. Mi yi'i hay suka mo Pita wonɗo très suivi, waɗoowo information ji ka ɓeya ɓe wayan ɓen. Mi yi'i mo waɗi on publication ka page makko, parce que kan kadi o partage ay fow, kala ko ari mo, tout ce qui lui tombe dessus, o partage ay. O partage on page, yahi yi'o mo, mi waɗana mo publicité ɗo gratuitement, on page ɗon Afrique d'abord. Ka ɓe waɗi ɗon, ɓe inni wo hecciti hankin. Après ka mi waɗi direct an on, mi inni faabo immotaako ara Russie. Ɓay ɓe ndaari on direct an ɗon. Fii argol fennan mi, ɓe utilise kun page on ɗon, ɓe holli photoji ko wanno en 2022. Effectivement, ka Russie adduno par cargo armeji livrani ɗi. Kañum Mali en ɓe ɗin armeji ɗi tawata nafaali ɓe, parce que ɗum empêchaali yo ɗuma terroriste ɓe ɓen waawa heɓude doole e hoore maɓɓe, ara perdina ɓe raɗooɓe nokkeeli buy. Ɓe yaltini ɗin photoji ɗon, ɓe holli ɗi wungol wondema awa ballal ɓe heɓi. Min hara ko mi wonno place mooɗon hannde, onon ɓe panafricain ɓe. Mi soutenata goɗɗo tawowo ko waɗoowo manipulation, fenoowo, fena flagramment. Jokkee lan ɗo haa ñande tawɗon ko mi woni e wowlde kon ko fenaande, hara yilte. Sinaa nden fenaande nde tawata ko goɗɗo feni nde, jonnimmi comme information wonɗo ko fenaandeejo, mi ƴettan partage mo. Ɓee ɗoo non ko délibérément, kala ka ɓe memmini, ko ɓe waɗu manipulation, ko penaale tun ɓe woni e muuɗum. Sinaa ɗon ka men yaltuno men inni on ɗoo ko fenaande naa goonga, naa UA woni saliiɗe ɗum. Ɓe yawno ka plateforme ji maɓɓe ton, ɓe inni naa goonga toola wowli ton. Alaa ko ɓe wowlaali lan. Fof no artude tawta mi, kono naa jaabagol ɗo mi woni. Alhaali on jaaboto. Jooni non ɗum ɗoo fof ko honno mi woni on e yewtirde? Ko fii en artu Afrik. Parce que o yii date mo mi waɗani on ɗoo le 22 novembre 1977. 70 plutôt. Attaque militaire on, mo waawi waɗde ni, ni, ka mi woni e waɗde o direct an ɗo. Option militaire on, argol maɓɓe ara yana e hoore Tiyani en. Frappe ji ɗin non mi wowla kadi mi insiste encore une fois. Ko frappe ciblée. Imaginez non ɗo jooni, parce que woɓɓe no nangude wi'ugol dégâts civil waɗay. Dégâts civil waɗata. Anndi ton Bazoum, hino humpondirde non hari e ministre ɓe makko ɓen. Mo humpondirde hari e CEDEAO. Mo humpondirde e Union africaine. Mo humpondirde e États-Unis. Mo humpondirde e Union européenne. Haa ka ɓe ari ɓe jaɓi mo ɗon téléphone. Anndi ton kañum kadi Bazoum, himo anndi organisation militaire ɓe ɓen. Ministre ɓe kañum kadi yaltuɓe ɓen no tawa e maɓɓe ministre de l'économie. No tawa e maɓɓe kañum kadi annduɓe fii budget militaire ɓe ɓen. No tawa e maɓɓe annduɓe fii communication. Ɓee ɗoo fow no anndi point stratégique ji ɗin. Ɓe anndi kadi militaire ɓe ko hombo e hombo woni ko tawtidi e maɓɓe. Ɓe wonɓe arde ɗoo panika nanga e waɗugol ni extrapola waɗa panique wi e hoore jamaa on, wi'a on option so fokkitii ɗoo civil ɓe maa e civil jo hay gooto memetaake. Kala on civil jo hawraaɗo e muuɗum, annde ko armée militaire ɓe ɓen Tiyani en ko kamɓe hawri e makko. Parce que ɓe anndi déjà ko honno ɓe brouillirta ɗumaaji maɓɓe ɗin, communication ji maɓɓe ɗin. Hiɓe anndi no ɓe interceptirta ɗi. Hiɓe anndi kañum kadi ka ɓe yahata ɓe mema ɗon, hara si ɓe memi ɗon, hannde kadi ɓe memi ko memetee kon fof. C'est que ɗum ɗo wa si awa guerre on hino waɗude ko pays wonɗo à l'étranger woni immaade ara attaque pays goo, donc o anndaa ko honno pays on jooɗora. Non, non, non. Bazoum, ministre ɓe makko yaltuɓe ɓen, correspondant ɓe ɓe o mari ɓen kadi ka nder gouvernement, y compris fewndo ɗo luttuɓe ka nder armée nder ton, no humpondirde e maɓɓe régulièrement, no jonnude ɓe information ji. À tel point que ɓe waawi anndude hay Tiyani ko honno waaloroy, ko homɓe woni hannde wonɓe mo e aynude, ko suudu hondu o woni e mum, ko otowal hannde hongal carburant ko ngal wonata véhicule de commandement makko. En parlant justement de Tiyani, mi anndaa si ɗon anndi Tiyani ko troisième coup d'état makko mo woni e waɗde on ni. Mi anndaa si ɗon anndi ɗum. O waɗiino premier coup d'état, et ce qui saute aux yeux, Ko 12 ans woni entre coup d'état ji makko ɗin, c'est-à-dire chaque 12 ans o waɗay coup d'état. O waɗino coup d'état en 2011 contre Tandja. 12 ans après, 2023 ɗo o waɗi kadi coup d'état. Coup d'état makko arano mo ati waɗde on e hoore Maïnassara, ko waɗuno on ɗon, c'était en 2009. Pardon, en 99. Ka aéroport ɗon ɓe wari ɗon on tuma Maïnassara. Mi faalaaka wowlude haalaaji e hoore makko, hawre nde o marani nden Fulɓe ɓen. Mi naalaa détaillde nden ɗon hannde moƴƴa. C'est-à-dire onon fof wonɓe arde kellana ɗo Tchiani, Tchiani ko crimineljo. Ko bandijo tawɗo o faalaaka ɓuttu yo waɗu e nder Niger. Kono hay mo accana jusqu'ici. Coup d'état tati neɗɗo gooto on, an waɗa coup d'étatji tati. E nder ɗin coup d'étatji tati, goɗɗo on wara présidentjo tawɗo ko démocratiquement élu. Chaque 12 ans an, si hewti 12 ans kala, ko cycle, hiɗa wayi wa cycle de reproduction, ko ya waɗitu kañum kadi coup d'état. Onon non ko ɗo wonɗon onon kellande. Justement, artugol ngol non e makko kanko Tchiani ɗo e artugol ngol ko e ɓaakon. Ka raɓɓinɗingol yewtere an nden fii on faamude. À tout moment, assaut on no waawi waɗude. Anndi tan non hannde kadi assaut on ɗo, naa wi'ugol tun dey ko CEDEAO. Fii kala mi wowliino kañum kadi, wondema CEDEAO on, Union africaine tawanooka ɓe waawi yaade ɓe waɗa attaque maɓɓe on. Miijitee non jooni ɓe heɓii kadi soutien e hoore ɗum ɗon. Soutien de taille. Ɗii ɗoo fow ɗi hawtondiri. Kono non yi'uɗon ɗoo chance maɓɓe kamɓe militaire ɓen yo ɓe waawa sortaade ɗoo. Ils n'ont aucune chance. Aucune chance. Jooni non ko honɗum waɗi retardini no mi wiiri non ɗoo fii en aru ka deuxième point ɗoo, parce que ɓeya kañum kadi no habbii lan ɗoo ka français. O communiqué mo yi'uɗon ɗoo mi hendinoke mo neeɓi. Men hendinoke mo neeɓi. Ko ɗum waɗi so yii mi arii mi yewtii ɗoo, toujours mi jaɓataa feƴƴitaade. Anndi wonaaɓe e gollideede ɓen, wonaaɓe e collaboredeede ɓen, ɓe jonnete information, ɓe innama non, oo ɗoo, na yayo e makko en détail. Parce que sa yehi e makko en détail, anndinte goo goo ko men eɓɓiken. Ɗimmel mum kañum kadi wiyete men fuytini. Ko e ɓe holle an yi'a a annda, haray ɗa hooli ko wonɗa arde jooɗo yewta kon, fii a anndu. Ɓe innama non kono ɗum ɗoo publietaake taw. Comme je vous ai dit encore une fois, depuis le 14. Anndi ton non 14, ko quel jour ɗum hawritunoo? Le 12 déjà, c'était un samedi. Hiɗon sikka ko honɗum waɗi si fewndo ɗon ɗo waɗirde kadi direct hari e nder, hay nder yontere nden? Hari aranun hiɗon anndi ko samedi, dimanche tun mi waɗata direct. Ɗon sikka ko fii honɗum fewndo ɗon ɗo waɗirde direct ji e mardi e jeudi kañum kadi? Et comme par hasard, on yii kañum kadi yaltugol ɗi communication ji ɗo wano o waɗaɗo ɗon hannde, c'est mardi kadi o woni e yaltude. Ɗon sikka ɗum ɗo fof ko fait de hasard woni e waɗude. Ɗon sikka ene onon toola aray ɗo tuuɗi jooɗo woola parce que mo faala wowlugol. Na mantagol. Information ji no jogii ɗo, si mi yaltini ɗi on hawnoto. On ŋalɗay, on haawoto. Mi faalaaka non hawɗinde on. Mi faalaaka e waɗugol mabbino fii an trop. Kono fellitee, ko min arde mi jooɗo mi yewta on ɗo ko on fof. Haray wonde miɗo gayni pet raccrochude téléphone on si mi ara mi jooɗo mi yewta on ɗo. Wonde ka mi woni e waɗde direct on ɗon information arata naata. Hara miɗo waɗde direct on information adde naata. Comme pour vous dire ko à l'instant T kala ko waɗetee. Bon, bref, arten non jooni Lagine, rapidement, yewten ɗo fii Gomu. Mi yiltitotaako e kanko ko yewti kon Gomu. Mi waɗantaa on audio on fii wata vidéo on juutu. Ko piiji ɗiɗi mi faalaa en faamu e yewtere makko nden ko tawata ko important yen examine. Go'o go'o ka journaliste jo on lanndii mo inni, hii, organisation ɗi élection ji ɗo on yewtidi e CEDEAO on. CEDEAO on inni no lanndii on yo waɗu retour à l'ordre constitutionnel. Ko honto fewndi ɗon e ɗum ɗon? Fii délai de 2 ans ɗi wi'uɗon ɗin. Ɗo yo jaabo, ko o wi'i wondema CEDEAO on engagé ke wallitagol ɓe e mbuuɗi. Ɓe waɗi budget mo 600 millions. Journaliste on tigi mentionni ɗum ɗon. O inni hay e ko honto ɓe fewndi ka mobilisugol ɗin mbuuɗi. Sur les 600 millions, wo ko 40 millions ka ko 50 millions ɓe heɓi. Même pas 10% montant on. Hiɓe jogitii ɗon ko hen jooni ɓe cati wondema ko CEDEAO duwa ɓe wallitaade. Effectivement, ko non woowiri. Élection ji wonaaɗi organisé ɗi ɗin pour la plupart Afrique, plus particulièrement la Guinée, ko communauté internationale on wo e finansude. Ɗum ɗon, c'est pas nouveau. Jusqu'en 2020, ka Monsieur Alpha Condé tawnoo ɗon ino faalnoo waɗde forcing électoral makko on, O wi'i ɓay tun ɓee ɗoo exigeanay lan ɗun ɗoo a waɗay, ɗun ɗoo a waɗataa. O inni mi faalaaka mbuuɗi mon ɗi maree ɗi ton. O organise élection ji ɗin ɗiɗi non. Référendum on, e législative on, e l'élection présidentielle on d'octobre 2020. Ɗun ɗoo non ko mi woni e yiltitoraade e mun, ko parce que eɓɓoore CNRD nden, ko ɓe lanndo montan tiiɗuɗo, ɓe sakkitoroya hannde kadi wi'ugol ko kamɓe tigi organisoyta élection ji maɓɓe ɗin. Mais communauté internationale on wowlanoytaa ɓe hannde kadi hay huunde, ko ko ɓe faalaa kon ɓe waɗoyta, ko programme maɓɓe mo ɓe jogii on ni. Maa ɗun, ɓe insista ɗun ɗon haa CEDEAO on inna jooni on lanndike 600 millions, menen ko mi waawi on jonnude ko 300 millions. C'est-à-dire communauté internationale on fof. Jooni non on 300 millions kala ka heɓuɗon wattee ɗon. Kamɓe ɓe anndi élection ji ɗin, parce que ay Messi Alpha Condé ko organise no ɗon kon ɗon les deux élections. Ko tawata haray tawaaka e mun ko inna ɗo RAVEC e ɗun ɗo e ɗun ɗo recensement e population, ko 200 millions organisé no ɗun ɗo. Kamɓe non ɓe lanndi trois fois o montant ɗo. Ce qui veut dire en tant que tel, si tawno ko e soobeeɓe wonno, 300 millions ou 250 millions tout au plus waawi couvrude ɗun ɗo fof. Mi alaa e naatande e détail technique ji, Côte d'Ivoire ko jelu waɗi recensement muɗum on, alors que Côte d'Ivoire no mari population ɓurɗo en, ɓe mari superficie, ɗun ɗo e ɗun ɗo, mi alaa naatude ɗum, ça va être une perte du temps. Faamee tun hold-up mo ɓe faalaa waɗde on, hold-up électoral on. Parce que sinon ko honno tawirta hiɓe lanndaade mbuuɗi communauté internationale on? Ɓe anndintina CEDEAO on wonndema en yewtidii, en haldii ɗii 10 points ji ɗoo. Wonndema on newnanii nu men yo men waɗu ɗi. Alors que ko ɓuri ɗii ɗoo nun. Men lanndino kadi délai ɓurnooɗo ɗoo, compressuɗen ɗun ɗoo haa wontiti 10 points. Compressuɗen ɗin 10 points ji ɗon kañun kadi haa ɗi heƴi e nder 24 mois. Ko honno tawirta hannde ɗoo on alaa men wallitaade ɗon fii mbuuɗi? CEDEAO on kañun kadi ko honɗun jaabii ɓe? Ko honno tawiri ɗon lanndii men, men wallito on fii mbuuɗi? Meɗen inni on dialogue on yo wonu inclusif. Hannde ɗoo hiɗon raɗii leader ɓe ɓe ka yaasi. Meɗen wi'i on yo waɗu transparent e ko wonɗon kon. Yo on autorise manifestation. Yo yalti wonɓe e kasooji, yo waɗu ɗun ɗoo e ɗun ɗoo. Kon ko CEDEAO lanndii ɓe ɗon kon fof hay gootun ɓe remplisaari e muɗun. CEDEAO kañun kadi woni ka koyen muɗun ɗa. Communauté internationale o woni ka koyen muɗun ɗa. Wi'i en huuwotiray. Parce que c'est des deux choses l'une. Men ƴettataa mbuuɗi ɗi tawata ko citoyen ɓe amen ɓe yoɓi taxe ji muɗum. Ɗi tawata ko lakkere maɓɓe, ka leydi maɓɓe ɗii ɗoo doit investisseede. Men ƴetta ɗi mbuuɗi men jonna goɗɗo mo tawata naa menen arata ndaara ko ɗum o waɗata ɗi mbuuɗi. Nanndaa so on faamii kun parti on ɗo. C'est-à-dire CNRD anndaa ko woni e waɗude. Sinaa ɗum a waawataa wiide goɗɗo addu mbuuɗi maaɗa ɗin mi gollitira ɗi, alaa mo yeetaade ɗin mbuuɗi ko honno woni e yaarude. A alaa jaɓude ko wonma e wiide kon, parce que ko si a waɗii ko woni e wiide kon, o ƴetta mbuuɗi makko ɗin o jonne. Ɗon haray hannde kadi kon to fokkita. Mi yeetike on kon ɗon ɓe fokkitani. Ko yo pooɗondire haa wi'ee hannde kadi CEDEAO on alaa waɗde fus, wi'a awa gibi ɗoo no menen men retirike. Gibi ɗoo hannde kadi men ƴettataa émissaire jo mooɗon. Gibi ɗoo hannde kadi men yalti, on nanii menace mo ɓe waɗi on. Wonndema si Niger attaquaama tun, hannde kadi haray ko ɗum woni ko dislocation ɗuma on honno. Ko dislocation haray CEDEAO on, ko ɗum ɓe wi'i. Ɓeeɗa kañum wi'i kamɓe ɓe yaltay woni direct. Ɓe fof ko haala woota kon ɓe woni. Ko turo e lummino. Ko no yewtira non seediri. Eɓɓoore maɓɓe nden non kañum CNRD, par rapport e wonɓe e wiide ɗo wondema France no ɓaawo maɓɓe, naa ɗum. France alaa ɓaawo maɓɓe, mais encore une fois mi insista. Hiɓe dragude non France fii yo France wallito ɓe. France kadi no joude jeu on. Parce que en même temps, si France no joude on jeu, France haray no senndindirde entre Mali e la Guinée e Burkina. Haray ɓe haɓude. Parce que mine de rien, sabu ɗum ɗo, population malienne on waɗi pression e hoore Goïta, waɗi pression e hoore Traoré, yo ɓe seedu e Mamadi Doumbouya. Parce que ɓe inni wo Mamadi Doumbouya ko France woni e gollande. Faame moƴƴa kun parti won ɗo. C'est-à-dire que risque hino woodi. Yo yimɓe yaltu interpréta. Wi'a kono tawi Mamadi Doumbouya, o tawaama nokkel kaari, o tawanooka nokkel kaari, o waɗi huunde kaari, o waɗaali huunde kaari. Hannde ɗo hino programme a wondema o aray ka tribune des Nations Unies ɗum ɗo. Est-ce que ɗum ɗo fof o waaway waɗaneede ɗum ɗo hara o wonda e France? Ko kan haala wona e wowleede. Ko nden maapunde yimɓe ɓen mari. Sauf que France ko honɗum waɗani mo comme piège? Ko jouugol jeu makko on, jeu mo tawata hino arrange ɓe. Parce que en même temps ka woni e waɗude ɗo gabo e nder mbodo makko ka tawata ɓe waɗanoyta mo ko faalaa kon, kamɓe hino woodi ko woni e battinde e maɓɓe. Parce que ɗum ɗo waɗi population hannde kadi Mali e Burkina on hoolaaki la Guinée. On fof on yii dernier communiqué ka ɓe waɗi pression e hoore Goïta ɗo, haa hannde kadi inna produit ji Lagine ɗi wota ɗi importe, kañum kadi produit sengo farine on, wota ɗi importe sengo maari. Ɗum ɗo fof ɗon sikka ko honɗum waɗira? Ko parce que population Mali on hannde ɗo hoolaaki Lagine. Plus particulièrement kanko Mamadi Doumbouya. Idée ko wonano e wiyeede fédération entre Guinée e Mali, na kan haala waalinoke. Woɓɓe seppaali ɗo waɗi teppere, distance wi jelu. Ɓe immi ɓe yehi Mérinde Daalinde, ɗum deƴƴaali. Oya honno Salif Keita, mo ɓe wi'uno on hiɓe gollidude e muɗum. Salif Keita yaltino kamɓe ka CNT maɓɓe ton, o démissioni. Parce que o yi'i anngal soobee maɓɓe on. Ko ɓee ɗoo non fof wonano utiliseede hari fii waɗugol manipulation e hoore meɗen, inna ko waɗugol pays gooto Mali e Lagine. Ɗum ɗoo fof ko mi woni on e jonnirde ɗi information ji, ko par rapport e ɓe interpellooɓe lan souvent, nanga wi'ugol, "An hiɗa hooli France, an hiɗa hooli ɓee ɗoo, an hiɗa hooli ɓee ɗoo." Ko honɗum yi'uɗaa e ɗum ɗoo? Ko honɗum yi'uɗaa e ɗum ɗoo? Donc, ɗum mi jonni on ɗoo. Sans plus tarder, parce que mi yi'i ɗoo 1 heure on timmi, goɗɗo addii ɗoo message inni, en heɓi 1 heure 5 minutes, ka 10 ɗoo wonɗen arrêtude. Mi jonna on ɗoo information par rapport e insécurité on. Mi wi'i on ka communication oya ko piiji ɗiɗi faamoton. Ɗum ɗoo woni premier aspect on, ko ko mi yewti on ɗoo par rapport e on hold-up mo ɓe fondi waɗugol. Deuxièmement, ko par rapport e retour Alhaji Sellu on e retour e leader ɓe luttuɓe ɓen fof. O yii yewtere makko nden no jaabori nde ton. O inni wo kamɓe tellen ka justice, kamɓe na kippi fii affaire justice on. Kala kadi tawɗo hara hino tanƴini o bonna fus, yo immo ara o affronta justice on. Ko kan haala kadi mi wowluno. Mais pendant ce temps, hiɓe souteni kanko Ousso Falima. Himo waɗde ko woni e waɗde kon, parce que e balɗe ɗoo, ɗee jonte wonɗe e arde ɗoo, o yi'ay fronde no fokkita ka nder parti UFDG. Ɓen yaltooɓe exige awa jooni ɓay Covid on lannii ɓe faala yo congrès waɗe. Congrès non mo tawata Alhaji Sellu alaa Lagine, saakitee moƴƴa nde yewtere ɗoo. Nde hewta ka plateforme ji mooɗon. Usmaani hino waɗde fewndo ɗoo démarche ji, no yiidude e yimɓe, cadre ɓe wonɓe ka parti, opérateur économique ɓe, homme influent ɓe, waɗugol pression fii yo congrès waɗo ka nder parti, parce que congrès on no duwanoo waɗeede depuis 2020. Sabu nawnaare Covid nden, congrès on waɗaaka, donc instance ji ɗin ɗi renouvelaaka. Ko ɓee ɗoo non o manipulata, o utilise e nder ton, yo kan haala, yo ɗin hashtag yo ɗi préparé ɗoo, ɗi yalta wi'ooji wondema ɓe faala yo congrès waɗu. On non congrès, Alhaji Sellu, il est à l'étranger. Pression on non waɗay au niveau de l'opinion haa inne parti on hinaa parti démocrate. Parce que awa hay si kanko o tawetaake kono yo congrès organisé. Parce que ɓe anndi kamɓe ka hakkille maɓɓe, ɓe hulɓini Alhaji Sellu. Alhaji Sellu artata. Parce que déjà ɓe annonci ɗoo, il sera de retour bientôt. Ɗun yehino haa deƴƴino, hannde kadi jooni accaama wowleede fii muuɗum. Ko ɗun ɗoo non o woni e utilisude hannde ɗoo kanko Oussou Falima. Pendant que non Gumu hino arde wowla sur tous les toits wondema gooto e maɓɓe menaçaaka, kala tawɗo hino hooli yo immo arta. Mais hiɓe waɗude kon ko tawata kañum kadi no waɗude toujours fii raɗagol ɓe, ɓe wona ka yaasi. Mi anndaa si on faami moƴƴa jeu mo ɓe woni e waɗde on ŋata wuttayaagal maɓɓe ngal. On est pris par le temps. Mi faala yewtude en ɗoo fii affaire basalle on. Fii affaire douane on en un mot. Ko raɓɓiɗi ɗoo rapidement. Insécurité on hannde en waawataa yewtude fii muuɗum. BRICS on kañum kadi en waawataa développude ɗoo. On fof o yi'i ɗee balɗe feƴƴuɗe ɗoo ko honno basalle mankiri, ko honno basalle sattiri. Ɓe ƴetti fof ɓe waɗi e hoore njulaaɓe ɓen, ɓe faamini ko njulaaɓe ɓen woni e sattinde ngurndan ɗan, ko kamɓe woni e sattinde cogguuji ɗin. Mi expliquana on ɗoo saaku basalle ko jelu wona dédouanireede Senegal. Ɗoo yo mi aroy non Lagine ko jelu Lagine wona e dédouanireede saaku gooto on. Si aroy non kañum kadi ka conteneur Senegal e Lagine. Quel que soit prix mo soodoyɗaa saaku basalle ka soodoyɗaa mo wo dans le monde. Mi alaa wiide ɗum ko nokkel kaari, ko nokkel kaari, ɗon tappano e hoore mon, ko pays ji honɗi e honɗi woni e yeyde hannde ɗoo basalle. Ɗen basalleeje, sa yoɓii paasi hannde ɗoo ka bateau, tawɗo on doubli pour la plupart des cas. Haa a hewtinii ɗum ɗoo ka port Conakry, saaku gooto basalle on, si ko Senegal, himo yoɓineede 3 euros. Fii dédouanement makko, 3 euros. Senegal woni e yoɓinde. Zone CFA non dey. Mi anndaa ɗon conversion on ko jelu ɗum hawrata en franc CFA. Mais ce qui est sûr, on saaku ɗon on wi'en ko terlen wano 30 000. Oui, 30 euros, 30, pardon, 30 euros ko terlen 300 000 mi sikki. Non, vous m'excuserez, ko terlen 3 euros. Waɗanee ɗon conversion on. 1 euro, 1 euro ko, pardon, 1 euro ko terlen 10 000, mi sikki ko terlen 10 000. Donc, ce qui veut dire ko terlen wano 30 000. Mi sikki haray ko tellen 30 000, si je ne m'abuse. Ɗo waawi mi wallitaade ka commentaire ji ɗo. On 3 euros mo saako o woni e yoɓude ɗon Sénégal, sa immike a ari la Guinée, 1800 francs CFA, Alseni Diallo wi ɗo. On saako ɗon basalle, le même sac basalle, so ari o hewti, anditen non paasi ɗin Sénégal ɗi hoyi, conteneur on ɓuri argol la Guinée. Woɓɓe inni ɗo 30 000, woɓɓe goo kadi inni 30 000. Donc, merci beaucoup. On 3 euros wona ɗo yoɓeede ɗon par sac. Si ko la Guinée, ko 7 euros 38 hawrata. Parce que ko 8 dollars. Fii non wota en perdu ligne on, mi jonna en fof en euro. 3 euros wona ɗo yoɓeede Sénégal on, zone CFA. Sa addi on sac ɗon Conakry, ko yoɓata ko 7 euros 38. Ɗen andi non, double de 3 ko 6. Ce qui veut dire montant mo on saako yoɓata ɗon la Guinée ko plus que le double ko on montant yoɓante ɗon si ko Sénégal. Conteneur mo marɗo 1160 sac. Parce que ko ɗum ɗo waɗete e nder conteneur on, ma basalle on. En andi non basalle kañum ko 40 pieds arata e muɗum. On 1160 sac, 1160 saakuuji ɗin, ko 3480 euros on conteneur yoɓata Sénégal. Le même conteneur, hara a yoɓi paasi ɓurɗi e sattude ɗin, a addi a hewti Conakry, a inni ya dédouane mo fii yo yaltu, saako gooto on ko 8561 euros, parce que ko 8560,8 euros. Jooni arrondisen tun à 8561 euros. Jooni non on montant ɗo waɗaama e hoore ko jelu o saako basalle soodoya. Paasi makko on taw ɗum la Guinée no ɓuri sattude. E ko innetee kon kañum kadi manutention makko on ɗo fof. Si ɗum ɗo fof waɗaama non, on ɗon julaajo ko honno waawirta yeeyude on saako ɗon tawa no hoyi? Ko honɗum no waɗi si ƴettorɗen ɗum ɗo? Ko parce que ɗin mbuuɗi non yoɓugol ɗin élection ji ɗi ɓe eɓɓi ɗon yo taw ko la Guinée waɗata ɗi, ko e hoore mooɗon ittetee. Onon citoyen ɓe ɓen. Plus particulièrement opérateur économique ɓe ɓen. Ko e hoore mooɗon ko onon siletee ɗin mbuuɗi, ɗi tawata ɗi na onon duwanoo ɗi yoɓude. Ɓe ƴetta ɗi kañum kadi non ɓe waɗa élection mo tawata kañum kadi na voix ji mooɗon ɗin kañum kadi ƴettoytee. Ɓe waddindira on non kañum kadi e population on, ɓe faamina ko onon woni ko sattini cogguuli ɗin, alors que ko kamɓe sattini dédouanement on. Hannde ɗo lande kala mo faala ɗon. No woodi fewndo ɗo yimɓe wonɓe e préférude argol tippiniroya Banjul, tippiniroya Sierra Leone, tippiniroya Côte d'Ivoire. Ɓe tippiniroya kala ka ɓe tippiniroyta marchandise maɓɓe on, kono hara ɓe tippiniroyaali mo la Guinée. Hakke ma ka tawata, min ni on hay Guinée Bissau hannde ɗo eɓe tippinirde, fii yo naatir Guinée Bissau ara par voie terrestre. Parce que si ko ɗon, conteneur ji tati hino senditaneede otooje ɗiɗi, wonoya remorque je ɗiɗi, ko ɗen remorque je ɗiɗi dédouanoyte naatirgol Samba Ello. Ɗum ɗo fuu ko fii yo ɓe waawo économisude hara si hewti hara sattanta jamaa on. Kono mi woni on jonnirde ɗi information ji ɗo fow, ko yo on anndu combien de fois CNRD e bonki maɓɓe kin ko e hoore meɗen ɗum ɗo woni e heltude. Préparez de mobiliser. Haray miɗo arde mi daro ɗo, mi torike Allah e wonu ballo meɗen hawrindina e sawaaba. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.